Jal Jeevan Mission alang imu ta kejun longledet pen ajok rong arat atum langroi alang cheho loksi jun nangbomlang. Rong arat aphan adontin ta lang kepale-etji aphan pura Jal Jeevan Mission pen kuti kuti atangka padamsi sai dengponlo. Bonta bangso avarsai rong arat atum kelongledet pen ajok langroi alang cheho loksi non puta jun nangbomlang. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Nilip block asai hem pen kachekoinot Rongkhelan lapen ke Dokhora Hidi along Nukur Saha asopo Bijit Saha pen kaselampon Jal Jeevan Mission pen keklempon alang non puta tengki arlo lang thapthelang. Lapen lang thapthe ako pensi atengki abang kahenosi ke-onglo. Anparta tengki ta keter thektik. Lasi Jal Jeevan Mission keklem abangphu Nilip along ketangte adim kedo-an setame klem pame nangji pura KSA Nilip Head Branch amaiphu Numarson Engleng lapen ari sangho atum pen kehangpon pado. Lapen prapjin pen Nukur Saha asopo Bijit Saha alangli bangso adim along cheselamthu serak nangji pura KSA asong atum pen kehangpon padothu. Anparta local MAC Pobitro Rongpi, BLCC amaiphu Winson Ronghang, VDC amaiphu Proben Tokbi alanglitum setame adim aklong humri damra rong arat akesung along chelangdun nangji pusi alanglitum pen choningripon. Tokolangso pen Biren Hanse report, News 7 North East. Kaheno asai ke-oi alam ke aputhak chini nelitum ahin pen kaningje ponji lahenlo. Mukul Saha ladak nelitum adim along bangphli an JJM scheme keklem kepatang ponpe do.